Prangsi news kelang ada pan sitame apen media nang litom jitu ni litom ngitha teng same nang litom kewang apen ngitong thega pasame ni lihen ban chorola ni litom pini piposi media thengno ni litom kewang kokma porotang te lake rada tom stame nang hunang ne ni litom ahok pet lotima nilitom aprangsi ke nilitom nadak dhonsuri constituency long se nilitom secretary president ar pusi nilitom enlo nilibang president lo nilimen kaitina temongpi alangli bangke kaliani tisopi alangli bangke secretary ar pusi enlo bon sitame nilitom ang bong lombang ke nilitom manghu system lotima je alang litom EPSLC NGO EPSLC palang litum kacipu labang ke alang litum hokpet NGO lo lapen alang litum hemprek wan vekpo pasalang litum nilitum arjulong lo bon setame nilitum alang litum along indeng sibang nilitum malomso porves same nilitum cepe ogdon lo setame nilitum kacipa ogdona along ateng kulotang te alang litum ke ahokpet EPSLC kali laki alang litum ke BJP PSLC si alang litum ke claim rong lo laki alang litum ke PSLC pota alang litum ke kicipu dam nangi same alang litum ke order we bon sitame alang litum la so PSLC balang litum amen ka julong lapen alang litum jitu PSLC abari matum ke claim ke dam la alang litum ke lang dun la alang ke lang dun non ke lang dun non bon system si non ke mandate lo bos tame alang litum ke BJP PSLC lo la sera da tumang hunang ne la ke nilitum si alom ves tame litum si pa ogon lo la ke nilitum si angkur apolong ta nilitum si ni thai ni lo ke la se alang litum NGO EPSLC pa alang litum ahen halapu tika na talang litum PS sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo palang litum kipu hala so talang litum ke sengdam bosame alang litum BJP amone thos alang litum kache sengdam hala dakta EPSLC tum ke jitu alang li toman ke meeting ke dolong kali areng se ke so palang litum ke jen sam se pitorti so tum ke lake nilitum hala dak la sorni ko nasi dolo nilitum ke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang litum han ke nane jitu nala ekta gaon ke konami yang te hala tika na lo sikidi la alang litum long ni ne long tham ne alang litum sengdam lo lapuna talang litum sengdam lo bon setame hala dak setame alang litum aning ke ceparong pi bon setalang litum mopen alang li baido ninge lo kona pensi tangka ke finance lo ke alang litum ke CMC finance lo alang litum han ke CMC paisa pidon po la so la ni litum EPSLC barim do alang litum ke la so pensi alang litum ke claim ipo pangtang ipo alang litum ning mathalo tangka ke laso abarim EPSLC si mane non abarim sarjai kathar alang li ki claim ke dam ke me ong aputhak selang litum munit thak dun phun po alang li long bang munit pa vedet po abarim bang lo po alang litum aphan ke thak dun phun po pon la po laso pharman talang litum ke tangka ka alang litum ke CM lo ke finance ka lang tum ke finance elo tangte nilitum ke hai tangka ta nilitum ke chini dun de nilitum ka judun ta long le lasi jem kan se pitor tiso bangke nilitum haladak jitu alang litum ke claim makam nilitum ning dog de alang litum kopi po sining dog de lo plangte alang litum ke claim po mopen ta nilining ye lo alang litum ke jitu pini meeting dam po tika tame nok tame alang litum meeting dam po dam setang ko ha CM long sa report ke le dam ati la kalang pe BJP lo la sinili tume chini pe me la ke BJP tum donang ni lake sarjai ka tharaphan lapen raraphan kapamang huji phansi alang litum ke claim aposi tumge donang ni lake tumge jeroi napo nili tumke tangka phanok le ala hala dak NGO EPSLC long nili tumke dam tagali lapen tangka ta nili tum chang he tangka ta nili tumke chode man me
nili tongke ahok pelo la bangke lasi James ase Peter tiso bangke nili tom abarim nak ciroi popo ajulang bensi alang tongke loge tiket dan balang le tongke media bang jo lagi rat tom tamang hunang ne laki sing tang episasi not bahini sitame alang litu lake mang hunang ne laka hok pet tiket ke NG la pen ratapan ke lana ji ratapan kisung ke boy kadok ka ve pen ke japon ke ili tong kaching hon sar jai ka thar hello lake nili hen men se ekdom ningje tak lake nili dhon suri aprang ke episasi long nili Presiden lo bos itame ingdeng si nili tum ahok pet enjoy pesel si long ahok pet hemprek iwan jima pasi nili bang ceterek phet lasi nangko non cebang chulo lasi nilhen ban kaning je jike alang li tuma phan se tame lanchon lanwela pini ka channel pen karbi longvia bilta ahin pen news phanke pen alang li tum pini ni tum han nangkar jutia son du uta hai ni pini lasi nili tum ha NGO PHLC pen tuwang det alama putha sini tum chitan jipu lasi ahok lo nili tum NGO PHLC pu sengda da phi NGO pulote isi akam ajam son dudu sinili tum matha lo non lom ke crisis apo posi eson sonia akam doji mini pusi nili tum ke kidun bon sitame haladak dun da phi haladak dun da phi si nili tum chini Jem labangso akam ke NGO bu just name shake chok akam tawe aja tawe haladak dun pensi nilitum ke chini je la ke just alang litum motif ke la ilitum ke ching honaya sar jai ka thar awards ke thak dun je phan la penang par thang takali la chod la se ilitum chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita anigang same report le halada lasi lason ke kalidat nang jima pu la pen hemprek alam alang tum ke ningjera sitame hemprek ko bangke ahopet ke ili tu majai sar si van thekji alang li tu me just alang chot munit phan ke pamang huwa kam si alang li tum ke klep ke tam kana foto kana viral lo sebetu si tu tumang ke NGO tumang ke my meeting di bandar CM sar tangga grabin dan bilang sosial media lang jalan viral so kan ini singkat sini nanti wala hok tangka paisa puthak ke kanang jibon athe aki mia NGO jongsi men ke seng pulote na pensi finance kiklang ji na pensi finance anang li tumlong ji NGO pulote isia fan ke du sita men na fan ke nang lili NGO pulote komasi finance dun ji lage CM sar se finance dun po lasi is theta na meeting no si ilitum ka barim dam jule tema sitame non chibang thulo sitame ilitum ta penang an meeting ke bipon sitame ko an si finance dam jima la so finance kan si dami ma ilitum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting si alang litum bilo sitame la an meeting ke thedung bilo bulate tangka penang an nangji te tangka na pensi ma labang ke ilitum chini pa mil lasi lake rata tum ke lunang ne mang hudunang ne lake ahok lo je halake just name sector PHLC NGO and PHLC ke non upcoming election of han ke thak dun ji phan ane kembali kan ma apret tum gelang ne kembang ke cerita kiri itu duji dola lasi nili tum non pinian ke bahini bella lasi non ke bang jilang ansu sedu hila sani silam or jingtulang la chem hasu NGO tu bangke yang men kan rat ne palu labala ni tangkat hum su puri man tu labang tangka ki hum puke pudame athe alang li ki puke nili phanse opportunist pusinai pu sida opportunist pure alang thang pudame te kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai nang kok jo kidam tang festival arui nili men ali tum ta theklong lupot alis long doji je nili men ta hadak lulu jong si hala dak jong si dudun lu pulotang te dak pen council pen ya fan dulu kelima kalang kedi sita la sofan bang la sofan ta long le
laso anisi hajara se 500 sitame ni long le dat pukhane dit dak pudam bani sitame laso finance abang ke alang di bang kadde ko vi tum hala dak tum an bang ke bang mongwe rongpi alang li ki hai bang po alang li tangka dang po bang konvenal po ame thang chipi re ame thang tum chipi re le mang hala kam chiklem re hala tum mang ke ako ili farman sitame bilu sitame paisa bang ke nang lili kili dam ke alang poket long sitame ili phanang ke chithan bang ke nili tum ke non si chini lang non si nang li tum ke amena ki misi pilang po nili tum ke chini ne dadu alang li kening je sita alang li nang chithan ver alam 1986 puni laso aningkan pense alang li ke chesong abang fu bisipu alang li hoso aningkan nong si ke chesong abang fu pulote tangte laso niom laso rules alang li chini ne dejima lasi ladak penta siam sarfanta nili kipu gantung je corruption ta ladak pense ke cheng ladak ta pinang ang tangka ke kini lu lasi tangka puthak bangke aho alang di tum son pibi ne meeting mai phanta alang di tum hang tangka hangdam po lapen lempo laputa hai lu ne stame halan bangke kelang lo stame la bangke ahok lu je festival lo rui sitame alang di tum ikem talas Kena di pulau. Angka ini tangka poket long dapat tu. Abang fu dia malam. koma Poket long dapat tu. Abang. abang fu ke la kini lo president secretary po president secretary po lapen nili ladak NGO PHLC long kidu na hut alang li tum latang de pen forum ta seng lang so forum ke seng ho sitame nili men hala dak bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long jong semen bidun pulete tangka kona pensi ama kona pensi dama la bang chini ingtung du sitame la bang chini long le delo la si lang tum konana pentong tang kangka mang ni la bang chini long le delo la si jong si finance committee long jong si amen jong sinang bidun pulote la so ta chini kenang so si non kivang jilang election sitame alang itung pinang an abidi kanglim pen kamplem iji nili ke chini nitung ke chini ateng pulote ya song are party kaprek song lang la tum seng lang pinang an seng lang la pen independent ta elong long adim long tham long ki bang thom bang ki san theni mane akam ke thak akam chal thang ta lilu ke thak akam chal la si la bang su pinang an alang ni tum claim ji la so akam la si ra la tum han nili hin pen la pen pu alang li hin pen si chuning ri kang tung je jong hele seng ta jong hele independent le ke thur bang do ta ili tum ke jok nang ji ke vote sitame pu ili tum ke ching hanan asar jai ka thar phansi ili tum vote ke jok nang ji an se ili tum jok ji litum nilitum kachini da mateng te alang litum nilitum malom sovet kachi po ogdon pen sitame alang litum ke kupi podna pulang te meeting apatai tinsi alang litum ke aripur ke BJP long si lever ke ante lai kosong si BJP ga leriat po la sinili tum ta la so ining mane ahokpet kachi songi ko matsi dolang pulote ili tum kachi honai jai ka tharsar lo la so posinili tum ke alang litum ahokpet bon ahokpet hempre ke ban poi PSRC lo bon posinili tum malom sobeta chipi ogdon stame nili tum chini det posinili tum angko puthot nili tum kiching honai PSRC long stame sar jai ka thar long stame angko nili tum puthot na chirui thu phak lo lake sani silama jing tula nang tum la agency la NGO la gitu nu masina tu khane bai ko ni ma lake naki bai pon pu alambang ke lake ahokpet chitha nangi bon sitame naki bai pon po lamang nili tum majok phanta nili tum amen sung pon an nili tum jung si alang litum ke claim along nili tum kwana hok ma lo PSRC po non abarim do tangkok pitang ko PSRC alang litum ke seng lasi ko ana hok ma hok hema po se nili tum laso karju kang tung po se nili tum malom sobeta chepe ogdo sila marjing tula ni ente nani tum malam sober da tum cerak tu lo ko at mohok pe sempre kama si klem imam le kali dalam ahok pe hem prek apartment ke klem pika li alang litum ke lake PSRC barim phan ke thak don ji po se alang litum
kabor I lake nili tom hok pe chini pe me aja reglo kardom ini that 19 dhonsuri along ini tum kacing hon kolini tisopi lapengeni aitina timumpi alai tum mane dak episel silong nang jong elo lasi alai tum pan suri akero pajelo itum episel central committee pen 19 dhonsuri hin pen lapenge no alai tum mangke je ahamasa lam the san lo ঘৰৰ ছোৱালী ঘৰতে আহিল ঘৰৰ ল'ৰা ঘৰতে আহিল পছন্দ এটা মিঠা হেম সিনাংগে চেৱাং থুলো লাসি আপ্ৰাং আসছে লাসো লিতুম পাৰ্টি পাংতাঙি ফান আলে তুমাকে বৰি পন্থুপো লাসি হিন্দিং থিপিকলো ডাক সেন্ট্রাল কমিটি পেন্টা পেন 19 ধনসরি সিসি কমিটি পেন্টা নন বাংকে ইংতাং ক্রিং লো নন বাংকে ক্রুহাক के सॉन्ग उलोनी तुम डाक धनसरी पेन चेंगलोक 26 कॉन्स्टिट्यूएंसी के नंगे कैंपेन इलेक्शन एमएलए इलेक्शन ते तिबखेलो लासो कैंपेन के ताक्रुहाक पेसिनी तुम चेसंग को नसी निंग थेपिक लो आंसर से li tumla episode pen bangke oton master bang wan wek bu sar je kathar na japon ni tum phan ni tum pending ke theklong halong phan penke alang inut is retired sar je kathar li tum phan 6 schedule alam nang than li tum nangge anutin according jeta karbiang long pendima saurat ke chinial 6 schedule kopima lake 6 schedule ke isi mini constitution etum bhanang rai mini constitution bolo lase elitum det ke kimaron lase elitum bhanang thik dia lo central committee pen la socially tum bhanang rai lo lai tum tribal atum bhanan peng long khai tum bhan ke tum bhala sinang rai lo 6 schedule pensi lase 6 schedule arona teng pen di tum la power wang lo petila sa teng pensi di tum cari calon pampo karbino tumas council lo ke lapen jitu elitum parang de tela jitu kece kibet aso tum phanda la 6 schedule arona teng pesini tum la ingthan po butaradi lapenge medi pota lapen trading license hanta litum ge la 6 schedule arona teng pesi klemji lasi rat phan itum product pen pasini lo lasi elitum non nangeleji te bokhelo lasi elitum non bangke non cisik bom lolitum ate pimat helu elo dange te bokhelo election nangale jita lapenge NGO PSLC potum bangke lake mol ni tumpenda ci kladak cini pamelo atum bangke PSLC sarja kathar jetu PSLC party original PSLC party pan pawana thak denji pan litum butas na thakde dia panchat la tumangke state ke hangi power ta be la tumangke NGO ke la tumangke political kari lage la tumangke state hangi puta wanji puta un la tumke athe election ke hai tang tum mati ke la ke jitu autonomous state bang wanon ni la ke hai tang tum masi tumsi cherian at MAC EMCM MPMLA cherian at mati ke state talong undi no ke dam tang itu neighboring state ke long ba la sonang selo yani ke la Meghalaya state la son lo ke hai tang sum si region lo asi la tum bang ke state talong lo la penge Telangana la son thak lo la ke hai tang tum si election ke hai tang tum si region lo and state talong lo la tum ke don ba ke intang kring lo asi la son thak ni tum da high elo pulote ni tum da la dong si che song bom ni si la tum kre pulote ni tum da la MAC EMCM ben senglok MPMLA ta ni tum da cherian lap ji laki ansi state ni tum palong vegi la si ni tum isi promise ni tum PSLC pege la kladak pen rat fan pachini lo tere ni bhai thom kep por phai hinia por elitum kacheng hon angjir tum aitina timungpi lapen kaliani tisopi ke damtang apor
alang letum PHLC Women Wing Donsuri constituency along se alang letum klempon bom lo ningkan hini ki thoma farman lapen hemprek ke hang wamen pen inut bahini tum kapamang hupon son dolo alang letum se tome ilom so porabang ke mang hudundat lapu pason se dolo sitame pinianian bangke ciklo yon thompli hala NGO long chalang det pen alang letum mo pen sitame ni jepon lo hala dak akam ke klem bang NGO pen la hemprek ke hang pu rat along ka pache thang alam ganing je bang ke pu BJP matin nom do bom CM tuliram rong hang along tangka ka chortuk asai chot usalang tum paklang pon lo lasi alang litum NGO long ciklo yon thompli wet sitame arlon sitame ki ludung chok pen kapu ke Women Wing General Secretary lo apu ke dengun kaliani ti sopi ake hai pia bangke salang itung ke chini pa melo lapen ahok pet alam si pini rada phanalang itung jai pono je lage BJP atum se lage ke claim lapen PHLC itum regional political party atum kantang pika joini si BJP atum ke claim thap asai lake alang itum hala ki use aphana bangke Peter Tiso lapen James Hanse alang letum phansi use pono labangke RSS bosena alang letum ke japona party BJP atum si parting lo hala tum phan asa alang letum chichini pe mesi piniar ni bangke PHLC jay kathar sar ke japona party lo hok pet lapen pete itli tum karbian lo ki du ki sunge jokon e puchini pe mesi alang letum hem che bang thulo piniar ni bangke lase nili DPLC a secretary him ben setame alang letum phan ninga klong pen nilitum choro thule thotlo lapen nilitum ninga klong mese dengpon thu pa melo tase kerang je langar ni setame mesen me pen ke claim pon thui phansi alang letum setame lamchak lang pilo la so teng ben si PHLC ka pang tanga kam se nilitum claim pon po lapen I si thu bangke hala hemprek ko lambang nonolom la BJP atum meeting ki dun tir ang hemprek ke hangji pu hala BJP atum masi hemprek ke hangji pu lamaning jit tir ang sitame BJP helo diputa council da BJP sarkar se dolo Dispur Guwahati ta BJP sarkar se dolo ha Delhi anta central anta BJP sarkar se dolo ante nola tuliram rong hang CM ke hai tum hemprek hang re koma phalo ke hang poke PHLC phanong hemprek nang hang ma mate Congress phalo nang hang po lagi thedung ko ison no ate sarkar atum bulotang hemprek ki pi atum non pangbaralam non dak kidobom CM atum bang kaprek regional political party se alang atum kedo amasi sarkar pe non BJP pen alliance dodun kok poson te la bang ke hangdun buta jar so chelon no chol sta me alang atum BJP amatlo BJP national secretary se tamia ke CM tuliran hang ke long tang bang lo non e koma phalo hemprek hang bogante Congress Rahul Gandhi banong hang mima mate PHLC jaiga thar banong hemprek nang hang po la si la bangke non MLA election nang te bokhet lo chiklo jon krei si baksi dolo lapen la so phansi alang atum rada phan ka pamang hu phansi hemprek po bangke anghu pupen kaningje chot la bangke lage hemprek ke thang na ganilo jong se ahok hak hemprek hangi pulotang te sarkar along ki do tumat pulotang te hala national alidar atum phan alang to ultimatum se pinai je chiklojon throkang bong chiklojon kepang bong article 244A nang pachun pipe pulotang te resign thai ni tum council pe nama MLA doan lapen MP doan se ta menil tum resign thai karbiang long mate hills district pe na bang ke pusi alang tum ultimatum pinanji hala anno potang da hok hak hemprek ke hang la po bang nili tum se ta me kroidun unpo la hen lo